Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingin memperkenalkan produk baru, yaitu kandang jangkrik yang bisa dilipat dan dibedirin lagi, bongkar pasang. Ini kandang jangkrik yang masih dilipat. Dan ini yang sudah dirakit. Posisi belakang, posisi depan. Ada gantungan di atas buat bawa-bawa. Dan ini adalah kerangka yang berada di dalam kandang jangkrik tersebut. Bisa untuk membawa burung maksimal seperti burung kacer, lovebird. Untuk info lebih lanjut atau lebih lengkap, hubungi nomor WhatsApp saya. Ukuran kandang jangkrik tersebut dengan ukuran panjang 16 cm, kurang lebih 16 cm, lebar 26 cm, dengan tinggi 29 cm. Silakan mencoba produk baru saya.